Bienvenidos a otro video donde analizamos lo que ocurre cuando la ambición de una empresa se vuelve un desastre ético. Hoy toca hablar de Rockstar Games y aquel legendario periodo de desarrollo de Red Dead Redemption. Todos recordamos el juego como una joya técnica, pero el precio pagado fue la cordura de sus trabajadores. Las esposas de los desarrolladores, hartas de ver cómo sus maridos se convertían en fantasmas vivientes, lanzaron una carta abierta que destapó la olla. Mientras la industria celebraba la grandeza del título, dentro de la oficina se respiraba un aire de explotación extrema. 14 horas al día, 6 días a la semana, eran la norma para quienes debían terminar esa obra. El último beso antes de entrar a la picadora era la única interacción humana real. Dentro de las oficinas de Rockstar, el ambiente se transformaba en un laboratorio de supervivencia química. 14 horas diarias frente al monitor no se logran solo con talento, sino con una dieta estricta de cafeína industrial y el silencio sepulcral de los sueños rotos. Cada desarrollador funcionaba como un autómata, programando líneas de código, mientras sus esperanzas de tener una vida fuera del edificio se desintegraban lentamente bajo el brillo neón de las pantallas. Los jefes, en su infinita sabiduría corporativa, normalizaron este encierro como un rito de iniciación necesario para alcanzar la excelencia técnica. Ver a un compañero desplomarse sobre el teclado o simplemente desaparecer en el baño por largos minutos para soltar un llanto silencioso era el nuevo estándar de productividad exigido para crear el lejano oeste. En casa, la mañana empezaba con el ritual del café frío y la vista constante de una espalda encorvada frente al monitor. El desayuno se convirtió en un monólogo donde solo una parte hablaba, mientras la otra seguía inmersa en la creación de paisajes digitales. La presencia física del marido era apenas una sombra, un objeto decorativo más en la silla ergonómica, programando sin descanso mientras el sol salía y se ponía detrás de sus ojos inyectados en sangre. La frustración de intentar conectar con alguien que vivía en un servidor de oficina era total. Ese ser querido había sido abducido por la urgencia de terminar el mapa y las texturas, dejando a su pareja en la mesa del comedor, sirviéndole un café que él ni siquiera notaba. La situación familiar rozaba lo absurdo, donde la figura paterna se reducía a un recuerdo borroso en la mente de unos hijos que ya ni sabían quién era el encargado de pagar las facturas. Los niños crecían viendo fotos antiguas de su padre como si fuera un pariente lejano que alguna vez habitó la casa, mientras la mesa del comedor se vaciaba de conversaciones reales. La figura del proveedor era una presencia ausente, una cuenta bancaria que operaba de forma autónoma desde un cubículo a kilómetros de distancia. La alienación era total, con los pequeños perdiendo la capacidad de reconocer esa voz que apenas pronunciaba palabras al llegar de madrugada. Rockstar, en su brillante plan de negocios, simplemente borró la existencia del individuo fuera del monitor para convertirlo en un ente dedicado al trabajo. La idea del sábado libre terminó siendo un mito urbano, una fantasía romántica que los desarrolladores discutían con nostalgia como si fuera un cuento de hadas. En Rockstar, el calendario se volvió una estructura circular donde el fin de semana era simplemente el día en que la pizza recalentada reemplazaba a la comida real. Los escritorios se convertían en estaciones de trinchera, llenas de envases vacíos de bebidas energéticas, mientras la luz del sol era algo que solo veían a través de la ventana al salir cuando la ciudad ya dormía profundamente. El equipo aceptaba este sacrificio constante porque bajo la presión de los directivos, cualquier otra opción parecía una derrota profesional inmediata. La vida personal quedó suspendida en el tiempo, sacrificada al altar de un progreso que nunca parecía suficiente. La estabilidad mental era considerada un gasto innecesario, algo que simplemente no encajaba en el Excel financiero de la compañía. Mientras los desarrolladores alucinaban por la privación de sueño y el estrés crónico, el estudio prefería ignorar cualquier señal de agotamiento extremo. No existía espacio para terapeutas o pausas de descanso en un cronograma diseñado para maximizar la producción a costa de la psique humana, como si el cerebro fuera un procesador barato que puedes reemplazar fácilmente al fallar. El resultado era un equipo de trabajo convertido en una cáscara vacía, funcionando con pura inercia y miedo al despido. Entregar un juego perfecto justificaba cualquier desequilibrio emocional, transformando cada neurona sana en una ficha de casino apostada por el éxito comercial de la empresa. Fue entonces cuando las mujeres detrás de escena decidieron romper el silencio con una carta abierta, un documento que la gerencia seguramente deseaba enterrar en el olvido. Este manifiesto no era un simple reclamo doméstico, sino un grito desesperado que exponía las entrañas de una cultura laboral donde el agotamiento era celebrado como un trofeo. El texto recorría Internet como un virus, obligando a los directivos a enfrentar la realidad cruda de que su supuesta eficiencia estaba basada en el sacrificio de cientos de hogares. La revelación funcionó como un espejo incómodo para la industria entera. Lo que pretendían mantener bajo llave se volvió imposible de ignorar, despojando al estudio de su aura intocable y dejando claro que detrás de cada píxel perfecto había un daño irreparable. El lanzamiento llegó, y con él, la gloria técnica que todos esperaban,
pero el hogar de los desarrolladores ya era un terreno baldío. Mientras el mundo aplaudía la obra maestra, los verdaderos creadores regresaban a casas donde el silencio pesaba más que el éxito comercial. Entregar el proyecto significó cumplir con la cuota, pero el costo fue desmoronar cada vínculo humano en el proceso. La empresa obtuvo su beneficio y el estatus legendario, mientras las familias recogían los pedazos de vidas consumidas por una pantalla. Y así concluye este triste episodio sobre la explotación en la industria. Si este contenido te ha resultado interesante, déjanos un like y suscríbete al canal para más contenido. Compártenos en los comentarios qué otros escándalos corporativos te gustaría que cubramos próximamente.